Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Feli at taga probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat ko mamat nga ibinglay ti padas ko, gapo takayat ko amang ted iti encouragement kadag iti padak a nagarapaak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Feli dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O sige, ani, ading ko. Panawan kan dito'y ha. Mapana ko ni ti classroom mi. Sige laang manang. Mabiit man laang. Oh, apay. Anya tinalagip mo ngay baga. Talaga ka diyan naragsak ka iti kurso, manang Feli? Katuan mat. O sige, panawan kan dito'y ha. Sigurado asabali man ti pagturungan ti saritaan ta. No kasta ti damdamagam. Sige nga rod, manang. Mapankan. Inakmatan iti sumaro na subject ko. Amangan numala daw tapay. Sige. Ay, unay lakit din ti kapsat ko, aya. Nagbabala unay ti panagkunana iti kursok nga agriculture. Agmeriendatan, friend. Basit lang nga minutos ti break tayo ita. Uy, apay ka di na pa uli magkamanan. Danya, adamad-damagak ka? Anya dayta. Friend, apay nga taan nagbabala unay ti panagkit-kita dagiti dadduma iti kursuta. Ay, gagangay lang dayta. Gaputa pa naggamululakat nga rod iti daga ti kursuta. Yung ti sanda nga amo. Dakal ti maitulong tayo iti panagdoras ti ekonomiya ti Pilipinas. Kastamot nga rod ti kunak. Babalawin nak ngamin unay ti kabsat ko. Gapo iti kursok. Nagbabaka nula unay. Idinto ta negosyante mo't dagiti dadakkel mi. Apay kano adyak laang ang tuladan ti kurso na nga accounting. Bayam latan ti kabsat mo. Tinapatag. Naragsak ka iti kurso. Wan mo't kit di Ala, agmerienda ta kit din. Amangan numala daw ta pa iti sumaro na subject ta. At iti bayad ko, manong. Agyan mo na, koding. Mabit lang ta bumabaak. Nay, nag-tricycle ka matgaya, Pele. Wen, uncle. Saan ngamin amasangon ni Papa Timang Sokon itakada kami ngagkabsat? Makumikom launa iti negosyo na. Anya itayan tinegosyo ni Papayo? Buy and sell, uncle. Day tangarod kat. Buy and sell tinegosyo yaw. E dinto ta agriculture kit din ti inalam a kurso. Kasanom nga road ang matulungan ti amam no kastamat ti kurso home? Dayta ngamin ti pagasmak, Uncle Marino. Kan talagaan naragsakak iti agdama a kursok. Diyak man amukan ka. Nagngisit ka lang nga rodan. Taltalon pa'y laang mati kayat mo apagtrabahuan. Sana bale, Uncle. Ti importante kanya kita. Magunod ko, ti arapaap ko. Ay na, kaanakan. Awan na rimat amasak bayam iti kasta at trabaho. Isungarod adyak sino kay tinalawa at talon may. Gapaw tadyak maanusan ti agmalmalam nga adda ijay talon. Saan tayo ngamin ngagpapada iti panirigan iti biyag, Uncle? Sige. Labsan kayo pa'y ditoy. Feli, iha. Da kayo matgayam, Papa. Pasensya kayon. Nakadumugak ngamin nga agbasbasa kadag iti notes ko. Iso antyak nadlaw ti asidagyo. Ada ka di iparamid yo? Awan, iha.
Kaya't kala makasarita. Maidanon ngamin kanyak tinaramid ni Manong Marino kan kay tay malam. Papa, Baybayam latan yang mo. Amo manak. Kinapudno na kadyak mutla ko makayat. Talalaem akorso. Anyangay nga rod. Isumuti kayat mo. suportaran daklatan, Papa. Ikarigata ka pa saya atan tibiyag ko. Babaan da ito'y akurso. Adakan kaday tayo. Kanayaw na nakasuporta kada kayo ngagkapsat. Agyaman aknukasta, Papa. Mama, tulungan kayo nga agdalos diti salas. Sana bale. Nalpas kun adinalusan dagiti siled kan kusina. Adalatakan ka, anak ko. Sige nga, Rod. Tulungan na kon, tapno na bibiit amalpas. Wen, Mama. Mama, siya kung tagdalo si Jarwar. Paras pasak man dagiti nagdadakkel aruruot ijay. Ay, wan gayam. Sika ko maijay manang Feli. Si kalatan Apay kumasyak pay laeng. Gaputang umisit kan tumatlang. Gapoy ti agbalin ak karir mo. Mapan kan tamang seminar iti katengaan ti talon. Ha? Nalakit din, agdalos tayon. Di mo man surduan ni manang mo Feli, sika, ani. Wan man laangan. Rabak ko lang ka di dayjay manang. O sige, mapana kon agdalo si Jarwar, mama. Manang Feli. Mama, adto'y ti juice. Inyag kon diti salas. Dito'y tayo ngagmerienda. Ay, agyaman ak iha. Ay, urayak la na bang aran ngay minom iti nanamis. Kat, kumusta ngay mati panagadal mo, anak ko? Nasaya at mat, Mama. Agin enjoy ak iti kursok. Say-saya atam nga rod. Sikat imala iti day di apong ko. Pagasman na launa iti agtalon. Ngam gapo iti kinarigat iti tibiyag da. Saan anak kaadal? Ngam uray no kasta. Nalaing iti panagtalon day di apong ko alakay. Kasta ka di, Mama? Wen, iha. Mabalin ka diti makijoin kada kayong agmerienda. Wen ading ko. Mabit lang Karga ak ti basom iti juice. Aha. Oh, adto'y ading ko. Agyaman nak, manang Feli. Ang manang, saludsudok man kan ka. Talaga ka di daytan ti kayat mo akurso? Katuan. Makatawan laangan, agturpusak ton. Ngam dakdakkel ti kwarta, no kas kuma iti kursok nga accountancy ti innalam. Saan ko alinya dayta, ading ko? Linyam dayta. Iso abagay kan ka ti kursom. Dinak ka din pa kasikuran. Gaputan naragsakak iti panagadal ko iti kursok. Mala, baybay amon ti kabsat mo, ani. Dayta ti kayat na. Iso palubusan tayo nga rod. Tinaskan ita kat makaturpos kayo nga agpadpada kadagiti kursuyo. Sapay la ko mga rod. Tasan kan tong agbabawi iti udi na, manang Feli. Sa anak tong agbabawi, ani. Ngamin, talaga aday to iti kurso, akayat ko. Ay na, nagmayat aboy-buyaan dagiti berde amulmula diti talon. Makapasalibo kag itirik na. No kasti ti makitkita. Nay, Feli. Adda ka matgayam dito italon. Wen, angkal. Kayat ko nga ti lumangab iti presko nga angin. Nagmayat abuyaan dagiti berde abulbulong dagiti mula anak nateng, uncle. Talaga gayam apagas mamunay ti agtalon. Ay ngam no siyak. Diyak lama anusan.
Isu nga impatrabaho klaangan iti sa bali daytoy nalawa kataltalunan may. Uncle, no awan agtalon, awan met ti maramanan tayo abunga ti prutas kan nateng. Husto ka matkit day. Ang babalawon kalaang. Gaputa si kapay mat ababae, tinaasam iti panagtalaw. Uncle, ipasigurado kada kayo, anasaya at to ti pagbanagan ti biyag ko. Ikarigatak apasaya atan ti biyag ko. Babaan iti tulong ti Diyos. Naragsakak para kan ka, manang. Umadan hindi pa nagturpos mo. Agyamanak, ani. Sumaruno kan tumatan. Gaputag sarsaruno talaeng. Wen, manang. Ay, anyan to nga tati agbalin abiyag ta iti sumarsaruno at taw-tawan. Sapay la kumaa. Tanabaligi ta ado ha. Sapay la kuma. Kat ikararag ta day ta, manang. Kablaawan ka, ani. Nakaturpos ka matlang na nakas kanya. Agyamanak, manang. Kablawan ka, iha. Nakaragragsakak. Gaputa nakalpas kayon adwa iti kabsat mo. Kablaawan ka, iha. Ay na, nakaturpos kayo matlaangan adwa iti kabsat mo. Diyak mailadhawan ti kinaragsak ko ita. Agyaman na kada kayo amin. Nangro na kada kayo, mama, papa. Isagot ko mat kada kayo ti baligik, akas ka ni Manang Feli. Danya, na-check ka din ana imbag dagiti orders no kompleto? Amangan no ada dagiti umay mang pick up. Wan, ma'am. Na-check aminan. Si Kamat, apay amamanan ti awag mo kanyak. Katwan gapot taad data diti unag ti opisina. Ay na, kaano laang idagis eskwela ta. Ita, adan negosyo ta. Rimmang ayan day ti negosyo ta a farm supply. Nagado dagiti aggatang, gapot taado ti stocks. Amin akasapulan da, ada ditoy. Wandan niya, kat maragsakan naklaunay. Sapay la kuma, tagtultuloy ti kastoy ataray ti negosyo a binangon ta. Naimbaglakit din ta nagsosyo ta. Talaga apaglaingam ti mangimaton iti kastoy a negosyo. Apay kumasyak laeng. Duwata ang mangimatmaton iti daytoy a negosyo. Ala, agtrabaho takit din. Naimbag ang bigat mo, Feli, kaanakan. Kastamat kan ka, uncle. Ay, nakaumay kayo man dito farm supply. Ada ka di kasapulan nyo? Ay, gumatakak mo. Ibagayo laeng. Bareng aday stocks. Un kaanakan. Gaputa, kumpleto dagiti farm supply ditoy. Dayto yung timaysa kadagiti kalatakan dito'y lugar tayo. Umayak laeng agorder iti abunaw. Umayton alaen dagiti trabahador iti talon. Ay, no kayat yu, uncle. Ipa-deliver ko laengen. Tapno saan kayon amarigatan? Ay, agyamanak nga ron no kasta kaanakan. Nagsaya at ka talaga. Ang Feli, kaanakan. Ay na, di kay agsaon, uncle. Maawat akong ti kayat yu asawan. Di kay agdanag. Saan kayo akagura? Gapo iti panangupupay yung kanyak idi agad adalak pay laeng.
kaanakan. Pakawanan na ka. Tinagibasit ko ti kursaom. Hangam dakkel gayam ti maitulong mo dito lugar tayo. Gaputa pa nagtalon lakat nga raw ti kang runaan a pagbibiyag dito eh. Ay na, lipatan yun tinapalabas. Tinapatag kat makapagkikinaawatan tayo. Kaya't ko ang mangangay tayo iti may sa adakkel apasken. Anya apaskan, papa? Kasangay mo ka di? Uwan ngagpaiso papa. Anya ti okasyon. Kaya't ni papayo arambakan ti panagbaligi yu adwa nga anak mi. Kasta ngagpaiso, anak ko. Nabaligin ti negosyo, Feli. Kasta met asikan tinagbalin nga accountant iti may sa branch tayo, ani. Isorum ba ngagselebrar tayo? Amoyo, kinapudno na. Mababai na kiti kabsat ko. Tinagtagibasit ko lakit din ti kursuna. Ngam ita, nabaligin ti negosyo na a farm supply dito'y lugar tayo. Isun ti kalatakan a farm supply dito'y a probinsya. Agpada ta, ani, ading ko. No accountant si Tilinyam, farm supply mat kanyak. Uray sana siya ti mismo nga agtalon, ngam makatulong akmat kadagiti manalon. Babaan kadagiti produkto akasapulan da. Iso ngagselebrar tayo. Agyaman kami no kasta papa. Gapo kada kayo, no apay nga adda kami iti kastoy akasasaan. Intong bigatan ti okasyon tayo manang. Anya nga iti suot mo? Nakapili ka din? Hoy, manang Feli. Ha? Ada ka di problema? Ibagam, barang makatulong nga. Kuangamin, ningamin, Dante. Oh, apay ni Dante apadam a negosyante, manang. Nagdaton kanyak. Anya? Sa bagay, idi pa ilang amadmadlaw kung agkursonada kan ni Manong Dante. Ngam awan mo dakas na manang. Agpadpada kayo mo't a negosyante. Jack ilibak. Saan ang narigat nga ayatan ni Dante? Ala nga ruden manang. Sungbata mo na tapno agkasar kayon. Ay, saan pa'y nga ita ading ko? Ha? Tingitingak pa'y anaimbag tirik na. Agyaman kami kada kayo kakabsat. Kaputay may kayo nakipagragragsak. Gapo iti nabaligi a karir dagiti anak ko ita. Agdumadaman iti na iturpos. Ang padadamatan anaadaan iti napintas agasat. Ket inangay mi da ito'y nga okasyon ita. Kas panagyaman mi iti nabarswa. Gaputa tinarabay na dagiti anak ko. Tapno maiturong da iti napintas agasat. Ala, mangan ken uminom tayo amin. Ado tinsaga nami para itangal daw. Ala, tumulong kayon ang mga sikaso kadagiti bisita. Wan, mama. Mama, agyaman naklaunay kada kayo. Gaputada kayo ti impay ti Diyos at dadakkel mi. Pinadakkel da kami iti nasaya ta sursuro. Kan, insuro da kami matlang no kasano ti agarapaap, abuyugan iti aramid. Nagtultuloy ti negosyo a binangon mi kini Denya, ket dimur aspayen, Mr. Lonely. Kasladyak patyan tinadanon ko, ngempudno anatungpal amin dagiti arapaap ko, itilaksid ti panangup-upay dagiti daduma kanyak. Ita, umadani meten ti kalaysami kini Dante, ket naragsak kami. Alakastan, katagyaman ak iti panangidramayo, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Feli. Feli pagayam ko, nasaya at met. Ta saan ka ang nagpaapekto kadagiti nangeg mo a panangupay ti daddumaken ka.
Ala, ituloy ti aggagat. Tati iduduras tayo kat adamot la kada tayo dayta amasagnan. No nagagat ka, awan papanan na, no di dumuras ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Feli, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.